Tuh, abang siapa? Gua Ronda. Ah, Ronda. Ah, kopi dulu. Giliran kita cariin kagak ada congol lagi. Mana lagi kita cari, Bang? Putus saya capek, Bang. Terus. Udah orang dagang sih, Bang. Gini aja. Kalau tukang dagang kayak begini, biasanya dia ngikut kampung. Oh, bener. Dia pasti pernah ketemu sama yang ronda di mana jogrok. Lu tanya dah. Pernah, Bang? Saya nanya. Soalnya dulu. Gantian lu. Bang. Iya, Bang. Lu lihat tahu di mana si Ronda? Ronda ini kagak tahu, Bang. Lu jangan bohongin sama gua lu ya. Ayo kagak bohong, Bang. Yo, gimana? Yuk. Lu ngomong juga. Lu ngomong aja buruan. Daripada nih Bang Mandor, lu dihubungin. Lu mau lu kayak gua. Dia di matanya kalau diomelin. Lu bikin dalam kuda lu. Gua capek cari kemana-mana Ronda kagak ada. Lu ngomongnya juga. Kesel aja nih orang nih. Baik, lu lagi. Gua nggak demen, Bang. Dia mau kecampur, Bang. Lu ngadu. Gimana nih, Bang, urusannya, Bang? Nih gua tanya udah baik-baik. Jangan sampai perawan manis gua keluar nih. Tuh, dengerin, Bang. Gua tanya sekali lagi. Gimana ini si Ronda? Kagak tahu, Bang. Ayo, Lo Bang. kagak tahu. Lo nyungkutin dia ya? Hah? Lo ngelindungin si Ronda? Kagak, Bang. Bang, kasih tahu kalau dia kagak mau ngomong. Tuh, lu nyuruh gua aja. Lu malah mau ngomong kagak? Kita ngabisin tenaga nih, Jali. Dul. Bener nih, Bang. Mendingan kita muter lagi sekali. Bang. Kita keliling lagi. Lu dengerin nih. Lo bawa pesen gue, kalau lo ketemu si Ronda, bilang sama si Ronda, dicariin sama mandornya Bapak Ho. Jangan apa kagak. Iya, Bang. Kita jalan lagi. Mana lagi, Bang? Sono. Tanya lah. Makan lu sendiri, Bang. Lah, ini pada buyar ini nih. Menang demengan, lihat muka gua pada penyok begini. Bener, Mas, ya kan? Kenapa, Bang? Emang kenapa? Ayo digebukin, Bang. Digebukin? Kenapa? Nanya mulu. Iya, Siapa tuh, Bang? 24 jam. Ini no, punya Bang Mandor no. Bapak Mandor siapa? Itu orang yang nggak bohong, Bang. Hah? Orang nggak bohong? Iya. Abang kenal orang, Bang? Kenal. Tuh yang mukanya dia bewokan begitu, tuh yang kumisnya begini tuh. Tuh. Wah, Mas. Ternyata dia lagi, Mas. Iya, dia lagi, Bang. Bener. Terus gimana, Bang? Dia pesen, Bang, dia bilang nyari Bang Ronda, menaik kagak kasih tahu. Apa? Bukan Bang Ronda. Bang Ronda. Ronda? Iya. Udah, Mat. Sekarang gini aja, Mat. Sekarang juga kita samperin itu Bang Ronda ke rumahnya Iblis. Iya, Bang. Yaudah, Bang. Waduh, Mat, kesian, Mat. Mat kasih duit. Ya, gua lagi, gua lagi. Dipotek sama dia. Woi, lagi, Mat lagi. Gua lagi. Tuh. Dia berdua. Yaudah, Udah cukup Bang, itu. Buat pulang aja. Mungkin lagi. Iya. Kita pulang aja. Yaudah Bang. Beresin tuh dagangan lu. Mau pulang. Hati-hati Bang. Itu Bang, Bang, Bang tuh. Dua. Beresin cepetan Bang. Emang kurus banget, emang sakit ya? Beresin. Sama. Bantuin, Mas. Si Mamat bukan bantuin. Udah pendek tega. Ya, hati-hati Bang ya. Hati-hati. Iya. Kalau itu mood, itu tuh mood kan bilang nyatanya termasuk ke set kedua nih. Nah itu harus bersih tuh, harus harus clear tuh mood nih, yang hancur-hancuran kayak gitu tuh mood. Kita susul Bang Ronda. Jadi bocor. Ke sono. Nih, kan masih set. Nah, ini mood. Jadi ini harus bawa style set. Iya, tunjukin aja Pak. Iya Bang, Bukan artis alhamdulillah. terbaik. Ini mah rondanya. Peninggalan kabeh. Terlalu genit rondanya. Masuk Bang. Gue tunggu di balik dulu, ya. Oh, ya udah. Ayo manggil emak dulu ya. Bentar ya Bang. Iya. Aduh. Iya. Iya. Assalamualaikum. Mak. Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan tadi. Mas Batil, udah lama lu nggak pulang-pulang. Kirain kenapa-kenapa. Gimana? Gimana pelajaran ngaji lu? Meningkat aja kita. Alhamdulillah. Lu kan anak mak yang paling bodoh. Jangan sampai malu-maluin emak. Insyaallah, Mak. Masih kita malu-maluin emak sih. Nah, kan lu tuh cakep. Pokoknya emak kagak usah khawatir. Hah, Ada yang nganterin kita pulang. siapa? Loh, Mak. Ini Bang Ronda, Mak. Iya, jagoan di sini, Mak. Suka ngejagain warga-warga di sini. Makanya dia suka ngejagain kita. Eh, anak emak udah mulai ganjen nih. Mak, oh udah deh. Mati. Iya. Mau kenalin Mak. Bang, Ya. kenalin emaknya Ipe. Oh, Assalamualaikum. Emang ada Waalaikumsalam. benang merahnya juga. Ronda, Mak. Oh, Ya. ganteng juga lu. Eh, Dia mau nggak emak? Ya, cemburu deh, cemburu. Eh. masih suka ngegodain Ipe. Ronda, Iya, Mak. makasih ya. Udah repot-repot anterin Ipe pulang. Nggak apa-apa, Mak. Yang penting Ipe nyampe rumah selamat. Eh, duduk dulu deh. Duduk dulu, duduk dulu. Iya, Mak. Iya, Mak. Silakan, Bang. Iya. Sampai lupa, ada tamu apa kagak disuruh duduk. Ah, kebetulan yang badan lagi pegel, Mak. Mak pengen nanya, gimana mulainya nih? Lu bisa ketemu sama si Ipe, bisa kenal sama Ipe? Oh, tuh. Iya. Saya sih lihat-liatin Ipe udah lama, Mak. Oh. Nah, kebetulan tadi pas di pengkolan, saya lihat pulang sendirian, katanya temen-temennya udah pada pulang. Lempang, takut ngapa-ngapa di jalanan, makanya saya anterin kemari. Oh, Itu gitu. biar rumahnya selamat. Alhamdulillah. Iya, Mak. Udah selamat. Iya, Mak. Sekarang Mak banyak banget Mak kejadian di jalanan, Mak. Masa? Iya, makanya takut, Mak, kalau pulang sendirian. Bener, Mak. Soalnya nu anak buahnya Bob Lawong udah pada makin beringas. Warga habis pada digebukin. Sampai-sampai gitu? Ya Allah. Iya, Mak jadi khawatir. Untung lu nganterin si Ipe pulang. Iya, Mak. Iya. Kira-kira kalau Mak ke pasar, lu mau nggak bantuin Mak? Saya anterin, Mak, mau kemana juga. Bener ya? Iya. Jangan Ipe aja lu anterin. Iya, Mak. Asal jangan kita gendong aja. Aduh. Nih batasnya nih kalau ngobrol, ya. Belum muhrim, ya. Iya, Mak. Lu gue. Ya, Mak. Apa lagi, Mak? Kopinya manis apa pahit? Pahit juga kagak apa-apa, Mak. Ya udah, kita Mak bikinin kopi pahit. Iya, Mak. Baik juga sih, Mak, lu ya. Iya, Bang. Biar kita kan. Ah, jauh. Malu kan gua kagak nganter. Bercanda. Begitu-begitu kan mau ikut. Iya. Bang, makasih ya. Udah mau nganterin Ipe pulang. Kalau soal nganterin lu pulang, lu kagak perlu bilang terima kasih sama gua. Nah, tanggung jawab gua. Kalau lu pulang diri terus ngapa-ngapa, kan gua juga yang jadi kepikiran. Biar gimana, lu tetap gua jagain. Ya? Iya, Bang, makasih banyak ya, Bang. Iya. Nih, kopi bikinan Mak. Cobain deh. Enak romannya nih. Cobain aja dulu. Hangat. Awas, yuk. Iya, Mak. Gimana, Bang? Masya Allah. Enak amat ini. Mantap ya, Bang? Emak gitu loh. Nih, kopi bukan sembarang kopi. Ada ceritanya. Kenapa kopi ada ceritanya, Mak? Nih, dulu temennya bapaknya si Ipe, Ipe-nya bapaknya si Ipe nih. Cepetan, amat sih lo. Dulu Mau ceritain kopi, langsung aja Mak dilamar. Pelajaran kopi. Pelajaran kopi Mak dilamar. Assalamualaikum. Salam. Bang, sini, Bang. Siapa lagi nih? Siapa lagi? Bentar, Mak. Gawat lu, gawat. Gawat, panjang buku aja lu. Bang, ini gawat apaan sih? Bang, abang beres lu. Abang dicariin. Siapa yang nyariin gue? Sama anak buahnya Baba Om. Benar, Bang. Bukan, Mak. Anak buahnya Baba Om nyariin gue. Bukannya dia kita habis kebukin. Mandornya, Bang. Mandor. Siapa, Pe? Siapa? Tentu temennya Bang Ronda. Ah, gantengan temennya daripada Ronda. Jadi sekarang mandor nyariin buat siapa gue? Bener, Bang. Terus warga dia main? Wah, Bang, di jalanan tadi tuh, Bang. Tukang dagang pada dipujak-pujakin, Bang. Dikejar-kejar, Bang. Habis dah kali, Bang. Lu kagak belain? Wah, kagak, Bang. Kan gue udah bilang, jagain warga. Iya, Bang, sekarang gini aja, Bang. Apa? Kita langsung satronin itu rumah Bapak. Jadi. Bener, Bang. Kita rampok sekalian, Bang. Rampok. Ronda. Emang kerjaannya ngerampok? Kagak, Mak. Kagak. Anak buahnya Bapak Om gebukin orang lagi. Nah, Mak Eng ngajakin ke rumah Bapak Om buat digebok. Nah, iya, Bang. Susah gue denger ngerampok. Nggak salah denger. Gini, Mak. Mak salah denger kali. Apa? Ayo bilang nih, Mak, sama Bang Ronda. Iya. Bang Ronda dicariin tuh. Sama anak gue Bapak Om, si Mandor. Iya. Ayo ajak langsung ke rumah Bapak Om. Terus? Suruh ngerampok. Mak Eng bercanda, Mak. Enggak. Gua orang tua ya. Jangan lu main begitu, lu dosa lu. Mak, istighfar, Mak, istighfar. Istighfar. Kuping gua kagak budak. Gua denger tadi lu mau ngerampok. Mak, sabar, Mak. Mak, kagak mungkin, Mak. Bang Ronda begitu, Mak. Ipe. Lu masih muda, kuping lu udah budak. Hah? Jangan lantaran Ronda demenan lu belain yang salah. Kagak, Mak. Tapi Ipe juga tahu Bang Ronda kagak begitu. Kagak begitu bagaimana lu? Mak. Ronda. Ayo, Mak. Mulai detik ini, lu jangan lagi datang ke sini ya. Waduh. Gua kagak demen sama lu. Mak, jangan gitu ngapa, Mak? Ya, Mak. Baik. Udah diam. Masuk. Mak. Masuk, Pak bilang. Mak, kopinya jangan dibawa. Oh, jadi bawa. Gua. aja, Bang. Bang. Ayo, Bang. Cut aja. Kalau kita habis. Gue nggak pernah bohong kan, nyebelin juga. Ini bagus namanya sih. Bener beli. Tapi Bang, ini belum ada nih, Bang. Ada lagi. Aduh. Siapa? Sini. Ya, siapa lu? Bang, Tunggu dulu. diam lu. Tunggu dulu, Bang. Abang siapa? Gua Ronda. Ah, Ronda. Ah, kopi dulu yuk. Ngapain lu suruh mandor anak buah lu nyariin gua pakai ngebukin warga? Jangan begini, Bang. Hah? Bukan gue ya tuh. Eh. Gue nggak pernah Kan gua udah bilang, gua sering banget ngomong, kalau lu ganggu orang, lu nyiksa warga, lu bakal berhadapan sama gue. Ayo, gue dulu. Eh, lu berdua, lu kelas bandanya. Oh, bang. Eh, gua bilangin sama lu. Nih, mulut gua udah lama kagak nyedot darah orang. Ah, ya kan, Bang. Gue nggak punya. Lu bisa buka. Gua keset tuh. Tapi ini nggak tolong. Bang, lu salah paham. Bang, salah paham, Bang. Udah semuanya, Siapa? yang di badan dia. Udah deh semua, Bang. Ya. Oh. Eh, maling! Maling! Ayo, maling! Centeng! Centeng! Mandor! Kurang ajar. Aduh, Nyai, aduh, sabar, Nyai. Centeng! Mandor! Mandor, sini! Ayo, lu kemana aja lu? Lu gua suruh nyari Ronda, lu kemana? Iya, ini nyari-nyari Ronda. Ayo, lu emang sayuran lu? Hah? Kemari, gua dirampok kau. Kerampokan. Ayo. Siapa yang berani ngerampok sama bapak lo? Lu jadi siapa? Ronda. Lo jadi kemari. Hah? Lu jadi kemari. Aduh. Bener tuh orang. Dia berani-beraninya nyamperin rumah juragan gue. Sama aja ya, tiga-tigaan ya. Mana lu? Hah? Gue kagak mau tahu. Tuh barang harus balik. Iya, Nyai. Saya lagi puter otak ini. Lu jangan mandel aja lo. Sini sini mano. Gue nggak mau tahu. Barang-barang gue sama harta bini gue mesti pulang. Lu bawa si Ronda mati atau hidup. Cepat. Iya. Ayo. Lo, sini lo. Udah, udah. Aduh, kamu. Ya, pelan-pelan. Udah, gue beliin lagi ya. Kenapa kagak abang aja sih? Iya. bener. Ayo, lu lupa gua. Si Ronda udah berani-berani nyakonin sini. Aja nih, Bang. Tuh orang sampai aja ngelempar tai ke muka gue. Oh, Bang. Sisanya banyak. Banyak. Gini aja. Sekarang lo ke wetan. Gua ngulur. Kita cari sampai ketemu. Baik, Bang. Ular ini udah mati. Sono sono. Dah, gak usah ntar. Ya, Oh, gitu, Bang. ya, lu ya. Iya. Baik, Bang. Ayo.